Ko hoku hingoa ko Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha sio mo ha vakai ki ki heʻetau pōtalanoa ko ia ʻi he pongipongi ni, ke lava ke ʻaonga ia kiate kitautolu hono kotoa. ʻI he laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku kole mai ke tau hanga ʻo ako ʻa e tohi ʻa Mōsaia vahe 4 ki he vahe hono 6. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi vahe ko eni, tautautefito ki he vahe ko ia hono 4 ʻo e tohi ʻa Mōsaia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ha kiʻi meʻa fakahisitōlia, pe ko ha kiʻi puipuituʻa, pe ko ha context, ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga fakasōsiale mo e nofo fakasōsaieti ko ia, mo e tuʻunga naʻe ʻi ai e moʻui ko ia ʻa e kakai ko ia ʻi he taimi ko eni ʻo e tuʻi ko Penisimani. Kapau ʻoku tau fie ʻiloʻi ʻa e kānokato ʻo e talanoa ko eni, ʻe fiemaʻu ia ke tau ʻalu ki he tohi ko ia ʻa ʻAmenai. ʻA ia ko e tohi ʻa ʻAmenai, kuo ʻosi e tohi ʻa ʻAmenai, pea hoko ai e ngaahi lea ko ia ʻa Molomona. Ke tau hanga ʻo fakatotoloʻi ʻa e anga ko ia e tupuʻanga ʻa e tuʻi ko ia ko Penisimani. Te u loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi mape heni ke tokoni ki heʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai ha tangata ko Mōsaia. ʻA ia ko e tangata ko eni ko e tuʻi, ko e tamai ia ʻa Penisimani. Pea naʻe ui ia ko Mōsaia ko hono ʻuluaki. Pea naʻe nofo ʻa Mōsaia ko eni ʻi he fonua ko ia ko Nīfai, pe ko e kolo ko ia ko Nīfai. ʻA ia te u lava pē ke ʻoatu ʻi he mape ko eni. Kapau te ke fakatokangaʻi hoʻo mape, ko Nīfai ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo mape. Ko e kolo ia naʻe tupu hake ai ʻa Mōsaia ko ia ko hono ʻuluaki. Pea koeʻuhi ko e lahi e ngaahi fetauʻaki ko ia naʻe fai ʻi he vahaʻa ʻo e kau Leimana pea mo e kau Nīfai, naʻe fakakaukau ai ʻa Mōsaia ko hono ʻuluaki pea fekauʻi ʻe he ʻOtua ke ne hola pea mei Nīfai. Pea ne ʻave ʻa e kakai kotoa pē ʻe muimui ko ia ʻiate ia. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tataki mai kinautolu, ʻa Mōsaia ʻuluaki mo e niʻihi naʻe muimui ʻiate ia, ʻo ʻomai nautolu ki ha kolo naʻe ui ko Seilahemala. Kapau te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e tuʻunga ʻo Seilahemala, ko Nīfai ena naʻa tau sio ai ʻi lalo, pea naʻa nau fononga hake ʻa Mōsaia mo e niʻihi ko eni, ka leva kuo nau aʻu ki he kolo ko ena ko Zarahemla pe ko Seilahemala ko ia ʻi hono liliu fakatonga. ʻI he taimi naʻa nau aʻu mai ko ē ki Seilahemala, naʻa nau hanga nautolu ʻo fakatokangaʻi mo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau nofo ʻi he kolo ko eni. Pea fakaʻekeʻeke ko ia naʻe fai ʻe Mōsaia, naʻe ʻiloʻi ko e kakai ko eni ko e hako kinautolu ʻo Muleki, ʻa ia naʻe ʻomai kinautolu mei Selusalema. ʻI heʻetau sio ko ia ki he hisitōlia mo e talanoa ko ia kia Līhai mo hono fāmili, naʻa nau mavahe nautolu mei he fonua ko ia pe ko e kolo ko Selusalema ʻi he taʻu 600 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻi he taimi naʻe haʻu ai e kau Pāpilone, ʻi he tuʻi ko ia ko Nepukanesa, ʻi he taʻu 598 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi, ʻo maʻu pōpula ko ia ʻa Selusalema, ko e tuʻi ʻi he taimi ko eni ko e tangata ko Setekaia, pe ko Setikia, mahalo ko e taha ia e ngaahi hingoa ʻoku ʻiloa ʻaki ʻa e tangata ko eni. Pea naʻe hanga leva ʻe Pāpilone ʻo maʻu pōpula e tuʻi ko eni, kapeʻi hono ongo foʻi mata, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, pea taki pōpula ia. Ka naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai e taha hono ngaahi foha, ʻa ia ko e foha ko eni ko Muleki, ʻo nau mavahe mai nautolu mei Selusalema. Pea naʻa nau haʻu nautolu ʻo nofo he kolo ko eni ʻoku ʻiloa ko ia ko Seilahemala. Ko e kakai ia naʻa nau foʻi ko e kolo ko eni. Pea taimi naʻe aʻu mai ko ē ʻa Mōsaia tamai ʻa Penisimani, pe ko Mōsaia ʻUluaki ki he kolo ko eni, naʻe loto leva ʻa e kakai ko eni, ʻa e kakai ʻo Seilahemala, fakataha mo e kau Nīfai naʻe muimui ʻia Mōsaia, ke fakanofo ʻa Mōsaia hono ʻuluaki, pe ko e tamai ʻa Penisimani, ke hoko ko honau tuʻi. Ko e fakamatala ia naʻe fai ʻe he tangata palōfita ko ē ko ʻAmalekai, ʻi he tohi ʻa ʻAmenai. Kapau ʻoku ke fie vakai ki ai ki he veesi 23 ʻo e tohi ʻa ʻAmenai ʻo ʻalu hifo ai ki he ʻosi ʻo e tohi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa ko eni ʻoku ou ʻoatu ʻi he pongipongi ni. Pea koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hako ʻo ʻAmalekai, ko e tangata fakamuimui taha ena ʻi ai ʻa e ʻū lauʻi peleti koula pe ko e lēkooti ko ia ʻo e kau Nīfai, naʻa ne hanga leva ʻo ʻoange ʻa e lēkooti ko eni ki he tuʻi ko ia ko Penisimani. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko eni. Naʻe ʻikai ke ngata heʻenau fetauʻaki ko ia mo e kau Leimana, pea kapau te tau ʻalu ki he ngaahi lea ko ia ʻa Molomona, he veesi hono 15, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻe Molomona ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi fekeʻikeʻi naʻe fakahoko ʻi loto pē ʻiate kinautolu. Pea ʻi ai mo e kau palōfita loi mo e kau palōfita kākā. Naʻa nau haʻu tokua ʻo malangaʻi ha Kalaisi loi. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe fehangahangai ko ia pea mo e kāinga ʻo Mōsaia. Pea ʻamanaki ko ia ke pekia ʻa e tuʻi ko Mōsaia, naʻa ne hanga leva ʻo fakanofo ʻa hono foha ko ia ko Penisimani ke hoko ko hono fetongi. ʻI he tohi Mōsaia vahe ʻuluaki, ʻoku talanoa ia ki he tuʻi ko eni ko Penisimani. ʻOku toe mahuʻinga foki ke tau hanga ʻo ʻiloʻi mei he tohi ko ia ʻa Mōsaia ʻo ʻalu ki he tohi ʻa e palōfita ko Molomona vahe hono fitu. Naʻe toʻo kātoa ʻa e ʻū fakamatala mo e ʻū tohi ko eni mei he ʻū lauʻi peleti lalahi ko ia ʻa Nīfai. Manatuʻi foki naʻa ne hanga tauhi ʻa e ongo lauʻi peleti kehekehe ʻe ua. Ko e lauʻi peleti iiki, ʻa ia naʻe hiki ai e ngaahi meʻa fakalaumālie, mo e ngaahi lauʻi peleti lalahi, ʻa ia naʻe hiki ai e hisitōlia ko ia ʻo hono kakai, pea toki hiki ai ʻe Penisimani mo e ngaahi meʻa fakalaumālie kehe ʻi he lauʻi peleti lalahi. Pea ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Molomona ko ia ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻū lēkooti ko eni, naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻi he ʻū lēkooti ko ē naʻe ʻi ai ʻa e lauʻi peleti iiki. Pea ne toʻo fakahangatonu mai pē ʻa e ʻū lauʻi peleti ko ia ʻo tānaki fakataha mo e ngaahi lēkooti naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi. Ka ne hanga leva ʻe Molomona ia ʻo abridge, ko e lea fakapilitānia, pe ko e condense. Naʻa ne hanga toʻotoʻo konga lalahi mei he tohi ko ia ʻa e lauʻi peleti lalahi, ʻo kamata mei he tohi ʻa Mōsaia ʻo aʻu ki he Molomona vahe fitu. ʻA ia kapau te tau ʻeke pe ko hai naʻa ne hanga fakamāʻopoʻopo e ngaahi tohi ko eni, ko e palōfita ia ko Molomona. ʻI he tohi ko ia lauʻi peleti iiki, naʻa tau talanoa tautolu he pēsona ʻuluaki. ʻI he kamata he tohi ʻa Mōsaia ʻo aʻu ki he tohi ʻa Molomona, ʻoku talanoa leva ʻa e ngaahi fakamatala ko eni he pēsona hono tolu, he ko Molomona ia ʻoku ne fai ʻa e talanoa ko ia ʻoku tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he tohi ko ia e ngaahi lea ko ia ʻa Molomona, ʻoku talanoa fekauʻaki mo Penisimani ʻo ʻikai ko ha palōfita, ka ko ha ʻeikitau. Naʻa ne hanga mo e kau Nīfai, ʻo ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e kau Leimana. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai ʻo Penisimani, ʻi he taimi ko ia naʻe teuaki ai ʻa Penisimani ke fakanofo hono foha ko ia ko Mōsaia hono ua, ke hoko ko hono fetongi ʻi he ʻalu ko ia ki heʻene matuʻotuʻa. ʻI he tohi Mōsaia vahe ʻuluaki, ʻoku ʻasi ai e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi akonaki naʻe fai ʻe Penisimani ki hono ngaahi foha. ʻA ia ko Mōsaia, ko Himinai, ko ʻĒlone pea mo ʻOmina. Kapau mahalo ʻoku kehe e liliu fakatonga. ʻI he vahe ʻuluaki ia. ʻI he vahe hono ua naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Penisimani ki hono foha ko ia ko Mōsaia, ke talaki ha fanongonongo ki hono kakai, ke nau fakataha mai ki he temipale. Pea nau langa takai honau ngaahi fale fehikitaki, pea hanga honau ngaahi matapā ki he temipale. Pea naʻe langa ai ʻe Penisimani ʻa e taua ko ia, ke lava ke feinga ʻene ʻaki hono lelei taha, ke ongoʻi pe ongona ʻe he kāinga ʻa hono leʻo. Pea ne toe fekauʻi foki ke hiki ʻa e ngaahi meʻa naʻa ne lea ʻaki, ʻo ʻikai ngata hono akoʻi mo hono fakamanatuʻi ki he kakai, kae tufaki ʻa e ngaahi tohi ko eni, ke lava ke ako ai ʻa e kakai, ke nau manatuʻi ʻa e ngaahi fakahinohino naʻe fai ko ia ʻe he tuʻi ko Penisimani. Pea talanoa leva Penisimani ʻi he vahe ko ia hono ua, ki he mahuʻinga ko ia ʻo e angatonu mo e faitotonu ʻo ha tuʻi, pe ko ha taki ki ha faʻahinga kakai. Pea hanga leva ʻe Penisimani ʻo fakatātāʻaki ʻa e taimi naʻa ne hoko ai ki he taloni. Naʻe ʻikai te ne hanga ʻo fakapōpulaʻi ʻa e kakai pe tuku nautolu ki ha ngaahi fale fakapōpula, pe te ne ngāueʻaki ʻa e kakai ke maʻu ai haʻane tuʻumālie. Ka naʻa ne ngāueʻaki pē ʻa hono ongo nima. Tau ako kapau ko ha tamai koe, pe ko ha faʻē, pe ko ha takimuʻa koe ʻi he siasi, ʻi ha faʻahinga tafaʻaki. ʻI he taimi te ke lau ai ʻa e Mōsaia vahe 2, ʻoku akoʻi ai koe pea mo au ki he lakanga pe ko e tuʻunga pe ko e founga fakatakimuʻa ko ia ʻoku totonu ke ta ngāueʻaki. ʻA ia ko ʻeta hoko ko e sevāniti kia Sīsū Kalaisi. ʻI he vahe hono tolu e tohi Mōsaia, naʻe haʻu ai ha ʻāngelo ʻo ne hanga ʻo ʻoange, pea talaange kia Penisimani ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke ne hoko atu ʻaki ʻene lea mo ʻene fakahinohino ki hono kakai. Ko e tohi Mōsaia vahe ʻuluaki ia ki he vahe ko ia hono tolu. ʻI he vahe hono fā, nima pea mo hono ono, ko e hoko atu ia ʻa e ngaahi lea ko ia ʻa Penisimani, pea mo e founga ko ia mo e tōʻonga ʻa e kakai ʻi he hili ko ia ʻenau fanongo ki he ngaahi lea ko eni. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he vahe 4 ki he vahe 6, ʻoku ou loto pē ke u lau atu ʻa e konga ko ē ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni ʻo fekauʻaki ko ia pea mo e tefito ʻo e ʻaho ni, ʻoku pehē, ko ha fuʻu liliu lahi. ʻOku ʻikai ko ha liliu siʻisiʻi, pe ko ha fakakaukau ki ai, ka ko ha liliu lahi. Pehē he kiʻi talateu ko ia ʻo e tohi lēsoni ko ia haʻu muimui ʻiate au, pehē: Kuo ke fanongo nai ki ha taha ʻoku lea, pea ke ongoʻi ʻoku ueʻi koe ke liliu ʻa hoʻo moʻui? Ngaahi malanga ko ē ʻoku tau ʻalu ko ē he Sāpate ʻo fanongo ai ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, pe ko e ngaahi kautaha lotu ʻoku tau kau ai. Pea maʻu ʻe ha taha faingamālie ke ne fakahoko e polokalama lea ʻo e Sāpate ko ia. ʻI hoʻo fanongo ko ē ki he lea ko ia, kuo ke ongoʻi nai ʻoku ueʻi koe, pe kuo ke fakakaukau ʻi ho ʻatamai mo ho loto ke liliu ʻa hoʻo moʻui, ko e ʻuhinga ko e fakahinohino mo e fakamanatu ʻoku fai ʻe he tangata lea? ʻI hotau siasi ʻi he māhina ʻe ono kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakahinohino kuo ʻomai ʻe he konifelenisi lahi. Pea ʻoku ʻomai e ngaahi lea ko ia ʻe he kau tangata kuo tau hanga ʻo hikinimaʻi mo poupouʻi, ko e kau palōfita, ko e kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he māhina ʻe ono kotoa pē ʻo ʻomai kiate koe pea mo au ha ngaahi fakahinohino mo ha ngaahi fakamanatu ʻoku totonu ke ne hanga ʻo ueʻi ʻa hota loto ke liliu ʻeta moʻui. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Mahalo naʻa ke fakakaukau tuʻunga ʻi he meʻa naʻa ke fanongo ki ai, ke ke fai ha kiʻi liliu, pe liliu lahi ange. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ai, taimi ni ʻoku hanga ʻe hotau ngaahi hoa ʻo tala mai ha foʻi meʻa moʻoni mo totonu kiate kitautolu. ʻI he taimi ʻoku tau fanongo ai ko ē ki ai, ʻoku tau fakakaukau nai pe fakaʻamu ke tau hanga ʻo fai ha kiʻi liliu. ʻA ia ko e tuʻunga ʻo e liliu ʻoku kehekehe. ʻOku kamata mei he kiʻi liliu siʻisiʻi ʻo fakautuutu ki ha liliu lahi, pe ko e ului ki he ngaahi meʻa naʻa ke fanongo ki ai. Hoko atu e lau ʻa e talateu. Naʻe pehē e malanga ʻa e tuʻi ko Penisimani. Pea naʻe ʻi he ngaahi moʻoni naʻa ne akoʻi ʻa e faʻahinga mālohi pehē ki he kakai naʻe fanongo ki ai. Naʻe vahevahe ʻe he tuʻi ko Penisimani mo hono kakai ʻa e meʻa naʻe akoʻi ki ai ʻe ha ʻāngelo. ʻE lava ke maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki fakaʻofoʻofa tuʻunga ʻi he taʻataʻa fakalelei ʻo Kalaisi. Ko e meʻa ia naʻe akoʻi ko ē ʻe he tuʻi ko Penisimani, naʻe talaange ʻe he ʻāngelo kiate ia. He naʻe talaange ʻe he ʻāngelo, ʻe ʻi ai ʻa e taimi mo e kuonga ʻe hāʻele mai ai ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻo hoko ʻo kakano. Pea talaange mo e hingoa ko ia ʻene faʻē. Pea fakamatalaʻi ʻe he ʻāngelo kia Penisimani ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe fepaki pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua pe ko Sīsū Kalaisi, ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻe kalusefai ia pea ne toe tuʻu pea mei he mate. He ko e taimi ko ē naʻe fakatahataha mai ai e kakai ko eni ki he temipale, naʻa nau ʻomai mo ʻenau ngaahi fanga monumanu, tāpuaki mo e tau fetalanoaʻaki, ke fai ha feilaulau kia Sihova ko honau ʻOtua. Pea ko e ngaahi feilaulau ko eni naʻe tuʻunga kehekehe pea kalasi kehekehe. Ka naʻe akoʻi ʻe he lao ʻa Mōsese makatuʻunga ʻi he feilaulau tutu, ʻa e lava ai ke hoko ia ko e fakataipe ki he feilaulau fakalelei ko ia ʻe fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia te ne hanga ʻo lilingi hono toto, ʻoku talanoa ki ai ke hoko ia ko e fakalelei kiate kitautolu mo ʻetau ngaahi fai angahala. Ko e meʻa naʻe akoʻi ko ē ʻe he ʻāngelo kia Penisimani ke tala ki he kakai. Pea naʻe toki mahino lelei ki he kakai ko eni, ʻoku ʻikai ko e feilaulau tutu ʻoku makatuʻunga ai ʻa hono fakamolemoleʻi ʻo ʻenau ngaahi angahala. Ko e fakataipe pē ia ʻi he toto ʻo e ngaahi manu ko eni, tāpuaki mo e tau fetalanoaʻaki, ʻa e toto ko ia ʻa Kalaisi, ko e fakalelei ia ko ia naʻa nau sio ki ai. Hoko atu e lau ʻa e talateu. Tuʻunga ʻi heʻene pōpoaki, pe ko e lea naʻe fai ʻe Penisimani, naʻe liliu ai ʻenau fakakaukau kiate kinautolu. Naʻe liliu ʻe he Laumālie ʻenau ngaahi holi. Pea nau fuakava mo e ʻOtua, te nau fakahoko maʻu ai pē hono finangalo. Ko e ʻuhinga naʻa ku ʻoatu ai ʻa e kiʻi puipuituʻa ko ia ʻanenai, ke tau sio ki he tuʻunga faingataʻaʻia mo e mamahi naʻe hoko ki he kakai ko eni. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai e ngaahi mātuʻa naʻe mole ʻenau fānau ʻi he ngaahi tau ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻAmenai mo e ngaahi lea ko ia ʻa Molomona. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai e ngaahi uaifi naʻe mole honau ngaahi husepāniti. Naʻe hoko e ngaahi fekeʻikeʻi fakalotofonua ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e kakai ko eni. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi palōfita loi mo kākā naʻe ʻomai, naʻe puputuʻu ai e fakakaukau ʻa e kakai ni. ʻO ʻikai ke mahino kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke nau fai. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko eni, pe ko e nofo fakasōsaieti ko eni, ʻi he taimi naʻe fai ai ʻe Penisimani ʻa ʻene fakahinohino. Hoko atu e lea ʻa e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e founga eni naʻe ongo ai e ngaahi lea ʻa e tuʻi ko Penisimani ki hono kakai. ʻE founga fēfē haʻanau ongo kiate koe. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻetau toe hanga ko ia ʻo talanoaʻi ʻa e ngaahi lea ko ia naʻe fai ʻe Penisimani ki hono kakai, ʻa ia ʻoku ʻaulolongo mai ʻa e fakahinohino mo e lēsoni ko ia kiate koe pea mo au. Ke ʻosi ange ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau ongoʻi ʻoku fiemaʻu ke fai ha liliu lahi ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e liliu ia ko ia ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe. Ko e liliu ʻo ʻetau sio. Ko e liliu ʻetau fakakaukau. Ko e liliu e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e liliu ʻi hotau loto. Pe ko e liliu ʻi heʻetau tōʻonga moʻui. ʻOku makatuʻunga ʻa e liliu ko ia naʻe hoko ko ē ki he kakai ʻo Penisimani, koeʻuhi ko ʻenau fanongo ko ia ki he akonaki mo e fakamanatu naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni, ʻo kau ki he hingoa pē ʻe taha, ʻa ia te ne lava ke fakamoʻui koe pea mo au, ʻa ia ko e hingoa ko ia ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hanga ʻe he ngaahi tefitoʻi moʻoni naʻe leaʻaki ko ia ʻe he tuʻi ko Penisimani ʻo langaki ha manatu ʻi he loto ʻo e kakai ko eni ki he ngaahi angalelei mo e ʻaloʻofa mo e meesi mo e tauhi naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻo tukuʻau mai mei heʻenau fanga tamai ʻi he fuakava motuʻa ʻo aʻu mai kiate kinautolu ko ia ʻi he taimi ʻo Penisimani. Ko e meʻa ia naʻe akoʻi ko ē ʻe Penisimani. ʻO hangē ko e lea ko ia naʻe fai ʻe Boyd K. Packer. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau ako fakaʻaho ai ʻa ʻene folofola, pea mahino ko ē kiate kitautolu ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku hanga ʻe he ngaahi tokāteline mo e mālohi ʻi he ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo liliuʻi ʻetau fakakaukau, liliuʻi ʻetau sio, liliuʻi hotau loto, pea liliuʻi mo ʻetau tōʻonga moʻui. ʻO vave ange ia ʻi haʻatau ako ha ngaahi tohi naʻe faʻu ʻi he poto ʻo e tangata, tokua ke liliu ʻaki kitautolu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku kole mai ai ko ia ʻe he kau taki hotau siasi, ʻi he taimi ʻoku tau hanga ai ʻo taimi tēpileʻi ʻetau laukonga, ʻoku fiemaʻu ia ke laukonga fakafoʻituitui ʻa e tangataʻeiki mo e fineʻeiki mo e fānau. Hili ko ia, pea toki hanga leva ʻe he ongo mātuʻa ʻo fakatahaʻi ʻa e fāmili ʻo nau fevahevaheʻaki, nau fefakamaamaʻaki, akoʻi ai ʻe he ongo mātuʻa ʻa e fānau ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻOtua. Ke mahino ki he fānau, ʻoku ʻikai ko e akonaki ia ʻa e faʻē mo e tamai. ʻOku ʻikai ko hona loto ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Pea kapau ʻe fakahoko ʻa e founga ko ia ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e uike, ʻaho ʻe fitu ʻo e uike, pea lele ai he māhina ko ia mo e taʻu ko ia, ʻe fakahoko ʻa e palōmesi naʻe fai ʻe Penisimani ki hono kakai, mo e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko ia ʻo e ʻaho kimui ni, ʻa Boyd K. Packer. ʻE hanga ʻe he tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo liliuʻi ʻetau moʻui. Ko e meʻa leva naʻe tokanga ki ai ʻa Penisimani he taimi naʻe ʻosi ai ko ē ʻene lea, pea tō e kakai ko eni ki he kelekele heʻenau hanga ʻo ʻiloʻi ko kinautolu mo kitautolu ko e meʻa noa pē kitautolu ʻo kapau heʻikai ke kau ʻa e ʻEiki pea mo kitautolu. Pea naʻe hanga leva ʻe Penisimani ʻo ʻoange kiate kinautolu ha hingoa foʻou. Ko e taha ia ʻo e taumuʻa ʻo e fakataha ko ia naʻe loto ki ai e tuʻi ko eni. ʻUluaki, ke tala ki he kakai ʻe hoko ʻa Mōsaia hono ua ko e fetongi ia ʻo Penisimani. Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Penisimani, ke ʻoange ha hingoa foʻou kiate kinautolu, hili ʻenau fakatomala mo e fakamolemoleʻi ko ia ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ʻoku hā he tohi Mōsaia vahe 5 veesi 2, ʻa e hingoa foʻou ko ia, ʻe hoko kinautolu ko e fānau ʻa e Kalaisi. Ko e hingoa ia ʻe ʻiloʻi ai kinautolu, ko e hingoa ia ko ia ʻoku totonu ke nau moʻui ʻaki, ke nau muimui ʻi he ngaahi akonaki mo e ngaahi fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea he taimi ko ē naʻe ongoʻi ai ʻe he kakai ʻa e hanga ʻe he Laumālie ko ia ʻo liliu honau loto, ʻi he mahino kiate kinautolu ʻa e tokāteline ko ia ʻo e huhuʻi, ʻa e hanga ko ia he toto ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻufiʻufiʻi ʻetau ngaahi angahala, ʻo ne hanga ʻo fakamaʻa ʻa e ngaahi ʻila ko ia ʻo ʻetau moʻui ʻi he pekia ko ia mo e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia naʻe mahino ko ē ki he kakai. Pea naʻe langaki ai ʻa e ʻofa mo e manatu ki he ʻOtua. Pea nau loto ai ke fai ha fuakava pea mo e ʻOtua. Pea he taimi naʻe ʻiloʻi ai ʻe Penisimani kuo hanga ʻe he Laumālie mo e ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi ʻa e kakai ko eni, naʻa ne toe hanga leva ʻo akoʻi kiate kinautolu ʻa e founga ko ia ʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo puke maʻu, mahalo ko e lea faka-Pilitānia ko e retain, ke fakamolemoleʻi ko ē ʻenau angahala. Naʻa ne hanga ʻo akoʻi ai kiate kinautolu ʻa e tokāteline ko ia ko hono tokangaʻi ʻo e paea pea mo e masiva. Mahalo ʻoku sai pē ke u lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni ʻo fekauʻaki mo e fakahinohino ko ia ʻa Mōsaia. ʻI he tohi Mōsaia vahe 4, veesi hono 26. Te u lau atu pē mei heʻeku tohi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e foʻi veesi ko eni kiate kitautolu. Ka mahalo kimuʻa ka te u lau atu mei he veesi hono 23, pehē ai: Pea kapau ʻoku mou fakamāuʻi ʻa e tangata ko ia ʻoku kole meiate kimoutolu ʻa hoʻomou koloa, koeʻuhi te ne mate, kae fakahalaiaʻi ia, hono ʻikai totonu ange hoʻomou fakahalaiaʻi, koeʻuhi ko e taʻofi ʻo hoʻomou ngaahi koloa, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻamoutolu, ka ʻoku ʻa e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ʻaʻana hoʻomou moʻui. Ka ʻoku ʻikai te mou kole kiate ia ʻe fakatomala mei he meʻa kuo mou fai. He veesi ko hono 24 pehē ai: Pea ko e taha ʻoku ou pehē ki he masiva, ʻa kimoutolu ʻoku ʻikai koloaʻia, ka ʻoku mou maʻu feʻunga ke mou moʻui ai mei he ʻaho ki he ʻaho, ko ʻeku lea kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku tekeʻi ʻa e paea, koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou maʻu ha meʻa, ʻoku ou loto ke mou pehē ʻi homou loto, ʻOku ʻikai te u foaki, koeʻuhi ʻoku ʻikai te u maʻu ha meʻa, ka ʻo kapau naʻa ku maʻu, te u foaki. Pea te u lave leva ki he veesi hono 26, pehē ai: Pea ko eni koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu, ʻa ia ko e pehē, koeʻuhi ke tauhi, ko e foʻi lea, tā ko e foʻi lea ko e retain ko hono liliu ke tauhi. Ke tauhi ʻa e fakamolemole ʻo hoʻomou ngaahi angahala mei he ʻaho ki he ʻaho, koeʻuhi ke mou ʻaʻeva taʻehalaia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu ke mou foaki mei hoʻomou ngaahi koloa ki he masiva, ko e tangata takitaha ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ne maʻu, ʻo hangē ko e fafanga ʻo e fiekaia, mo e fakakofuʻi ʻo e telefua, mo e ʻaʻahi ki he mahaki, pea tokoni ki honau fiemālie ʻi he meʻa fakalaumālie mo fakatuʻasino fakatouʻosi, ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi fiemaʻu. ʻOsi ko hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamolemoleʻi ko ia ʻa e angahala mo e tōnounou ʻa e kakai ko ia ʻo Penisimani, naʻe toe hanga leva ʻe Penisimani ʻo talaange kiate kinautolu, koeʻuhi ke tauhi ʻa e fakamolemole ko ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke hoko atu ki ai ʻetau ngāue. Ko ʻetau hanga ʻo tokoniʻi ʻa e paea mo e masiva, ʻo fakatatau ki he meʻa te ke lava. Te ai fakahinohino ʻa Penisimani naʻe pehē, ʻoua te ke lele ʻo mālohi ange ʻi he meʻa ko ia te ke lava. Pea kapau leva ʻoku ʻikai te ke maʻu ʻe koe meʻa ke fai ʻaki ʻa hoʻo tokoni, ka ke pehē pē ʻi ho loto, kapau naʻa ku maʻu, te u tokoni. ʻOku lau ia ko e māʻoniʻoni mo e tāpuaki kiate koe. ʻA ia ʻoku hanga leva ʻe Penisimani ʻo ʻomai e fakakaukau ʻe ua ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata he ngaahi holi ko ia hotau loto ke fai ha tokoni, ka ʻo kapau ʻoku tau maʻu, ʻoku mahuʻinga ke tau fai ʻa e tokoni ko ia. Ko e founga ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki, te tau lava ai ke ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauhi ke maʻu ʻa e fakamolemoleʻi ko ia ʻoku ne fai ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fai angahala ai. Hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe Elder Holland ʻi he konifelenisi ko ia ʻOkatopa ʻo e 2014. Ko e lea naʻa ne fai ko hono tefito naʻe pehē, ʻikai ko e kau kolekole ʻa kitautolu hono kotoa. ʻIkai ʻoku tau kole ki he ʻOtua ʻo tau tangi kiate ia he ʻaho mo e pō ke fakamolemoleʻi ʻa ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻi he taimi ʻoku kole mai ai ʻa e masiva mo e paea kiate kitautolu, ʻoku tau sītuʻa meiate kitautolu. ʻOku hanga ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻo ʻomai ʻa e lao ʻo e ʻaukai, ʻa e Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina kotoa pē. Ko e Sāpate ia ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ke tau fai ha lotu mo ha ʻaukai ke tāpuekina ʻa e paea mo e masiva. Pea tau foaki ai ha silini ki he siasi. Pea ʻoange ki he pīsope ke ne maʻu ʻa e mafai mo e totonu, ke ne maʻu ha fakahinohino fakalangi ʻi he taimi ʻoku ʻalu atu ai e fānau ʻa e ʻEiki ʻi heʻenau ngaahi faingataʻaʻia fakatuʻasino mo fakalaumālie, ke maʻu ha tokoni meiate ia. Pea ko ia leva ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e lahi ʻo e tokoni ke fai, ko e faʻahinga tokoni ko ia ke fakahoko ki he mēmipa ko ia, pea mo e fuoloa pe ko e lōloa ʻo e tokoni ko ia ʻe fai. Ko e fatongia fakaʻotua ia naʻe ʻoange ki he pīsope. Ko ia tokotaha pē ʻoku ne maʻu ʻa e totonu pea mo e ngofua ko ia. Ko e fakahinohino ko ia naʻe fai ʻe Elder Holland, ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu. Ko kitautolu kotoa pē, ko e kau kolekole pē. He ʻoku tau kole fakaʻaho. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama he pongipongi ni, naʻe fai ha kole ki he ʻEiki ke tokoni mai, koeʻuhi ko e fetalanoaʻaki te tau fai. ʻOku tau fai ʻa e kole fakaʻaho ʻetau nofo fakafāmili, fakafoʻituitui mo fakafāmili ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku fanongo mai e ʻOtua ʻo ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi fehālaaki. Ko e konga mahuʻinga taha naʻe talanoa ki ai ʻa Penisimani, naʻe makatuʻunga ai e fakatomala ʻa e kakai ko eni. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē naʻa nau ʻi ai, ʻa e ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻaʻia naʻa nau fepaki mo ia ʻi he taimi ko eni. Naʻe ongongofua ai honau loto, pea fie fanongo honau telinga ki he ngaahi fakahinohino naʻe ʻoange ko ia ʻe Penisimani. Pea ʻi he taimi naʻa nau ongoʻi ai e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ke nau fakatomala pea liliu ʻenau moʻui, naʻe toki ala mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne hanga ʻo liliu ʻa e moʻui ʻa e kakai ko eni. Ko e fehuʻi leva ko ē ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e vahe 4 ki he vahe 6. Ko e hā nai ha meʻa ʻi he fakahinohino naʻe fai ʻe he tuʻi ko Penisimani, ʻi hoʻo vakaiʻi fakatāutaha ko ia ʻa hoʻo moʻui, ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi? Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu? He ko e foʻi lea ko ia ko e fakatomala, ko e liliu. ʻOku fiemaʻu nai ke liliu ʻetau fakakaukau? ʻOku fiemaʻu nai ke liliu e ngaahi lea ʻoku ta ngāueʻaki? Pe ko e tō, pe ko e touni ko ia ʻo e ngaahi lea ʻoku ta fakaʻaongaʻi? ʻOku fiemaʻu nai ke liliu ʻa hota loto, ke fakaʻataʻatā ʻa hota loto ke tō kakano ki ai e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua? Fēfē nai e ngaahi ngāue ʻoku ta fai? Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi ai? Fiemaʻu nai ke toe tokanga ange ʻa kitaua ki hota lakanga fakaetauhi, ki he ngaahi fāmili ko ia kuo vaheʻi mai ʻe he kau taki ko ia ʻo e kōlomu mo e kau taki ʻi he Fineʻofa, ke fai ki ai ʻa e tokanga? ʻOku fiemaʻu nai ke liliu ʻa ʻeta ngāue ʻi he ngaahi fatongia ko ia kuo uiuiʻi kia koe mo au pea ta ʻio ki ai, ke lava ke ta fakamoleki ʻa e taimi, koeʻuhi ke fakahā ʻaki ʻeta houngaʻia ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fakamolemoleʻi ʻeta ngaahi tōnounou? Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakamanatu mai ko ia ʻe Penisimani kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi potufolofola ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku fakataumuʻa e fakakaukau ko ia ʻi he vahe 4, te tau lava ke maʻu mo tauhi ha fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou toʻo meʻa lalahi atu pē e ngaahi potufolofola ko eni. ʻI heʻetau fakahā ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻetau fanongo ko ia ki heʻene ngaahi folofola, pe ko ʻetau ako fakaʻaho ko ia ʻene ngaahi folofola, ʻoku ne hanga ʻo langaki ʻi heʻetau moʻui ke tau feinga ke liliu, ke toe lelei ange mei he ʻaneafi ki he ʻaho ni pea mei he ʻaho ni ki he kahaʻu. Pea hanga leva ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau feinga ko ia ke tau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi akonaki mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, mo ʻetau feinga ke fakamāʻoniʻoniʻi feʻunga kitautolu, ʻo ʻai kitautolu ke tau manatuʻi ʻa e ngaahi fuakava naʻa tau fai ko ia mo e ʻEiki, ʻa ia naʻe kamata ia ʻi he matapā ʻo e papitaiso, ke tau hū atu ai ki he hala ko ia ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ne ʻoatu kitautolu ke maʻu hotau hākeakiʻi mo hotau fakamoʻui. Ko e ngaahi fuakava ia ʻoku tau fai ko ē pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku fakamanatuʻi mai ʻe Penisimani ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa noa pē kitautolu ʻo ka ta ʻikai ke kau fakataha pea mo e ʻOtua. ʻO hangē ko e fakaʻānaua ko ia mo e fakaafe naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he tohi ʻa Mātiu. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, he ʻoku maʻamaʻa pē ʻa ʻeku kavenga. ʻOku ʻuhinga ia ki he ngaahi fuakava ko ē ʻoku tau fai, ʻoku haʻi pea nonoʻo kitautolu kia Kalaisi. Pea ʻoku tau ongoʻi leva ʻoku maʻamaʻa ʻetau kavenga, he ʻoku tau ngāue fakataha pea mo e ʻEiki ʻi he ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻOfa pē ke tau manatuʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e lau ʻa Mōsese ʻi he kuohili, ke tohoakiʻi mai ʻi he ngaahi feilaulau ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau ko ia ʻa ʻIsileli ki ha ʻaho ʻe toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki he vaeuaʻanga ʻo taimi ʻo hoko ʻo kakano. Pea ne toʻo kiate ia ʻa e ngaahi angahala kotoa pē meia ʻĀtama ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e māmani ko eni. Koeʻuhi ke hanga hono taʻataʻa ʻo ne ʻufiʻufiʻi pea ne hanga ʻo fakamaʻa ʻa e ngaahi fehālaaki mo e ngaahi fai angahala ko ia ʻoku tau fai. Ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e hingoa ko ia te tau moʻui ai. Pea ʻi heʻetau papitaiso ko ia, pea tau maʻu e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tau hoko ai ko e fānau fakalaumālie ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fānau kitautolu ʻa Kalaisi ʻo hangē ko ia ko e kaila ʻa e kakai ko ia ʻo Penisimani. Naʻe ʻikai ke nau toe loto ke nau fai ha ngaahi fehālaaki, koeʻuhi ko ʻenau toʻo kiate kinautolu ʻa e huafa ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakaʻānaua ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he fakahinohino ʻa Penisimani, ko e fakaʻānaua ia ʻoku ʻomai ʻe heʻetau lēsoni. Ke hokohoko atu ʻetau ako ʻi he ngaahi folofola, ke tau maheni mo e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻiloʻi hona natula, tau ʻiloʻi e ngaahi lelei mo e ʻaloʻofa mo e meesi kuo na teuaki maʻa kitautolu. Pea lava ʻe he hanga e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo ngaohi kitaua ke ta loto ke liliu ʻa ʻeta moʻui. Ta loto ke ʻi ai e meʻa ke fakaleleiʻi. Pea ta manatuʻi e ngaahi fuakava kuo ta fai mo ia, ʻa ia ʻoku ta fakamanatu ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi heʻeta maʻu ko ia e sākalameniti, ke ʻi he toto, ʻi heʻeta inu ko ia ʻa e vai, pea mo hono sino ʻi heʻeta kai ko ia ʻa e mā. Ta monūʻia heʻeta hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻi he uike kotoa ke ta hanga ai ʻo fakafoʻou ʻeta fuakava, ke fakamanatuʻi kiate kitaua ʻa e ngāue kāfakafa kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene pekia ko ia, pea mo ʻene toetuʻu, ke ta maʻu ai ʻe kitaua ha faingamālie ki he fakamolemole ʻo ʻeta ngaahi angahala, pea hoko atu mo tauhi ʻa e fakamolemole ko ia ʻi heʻeta hanga ʻo tokoniʻi ʻa e paea mo e masiva fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, mo fakalaumālie ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeta moʻui, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.